Hello, Mister. Ini Ustaz Alim Abdullah ya? Ya, ya. Okey Ustaz. Okey, nama saya Manimar Manikam, pengerusi Persatuan Nah, Harapan India Malaysia. pengurusi Persatuan. Harapan India Malaysia. Okey, okey, okey. Okey, Harapan ini Malaysia. tentang komen itu banyak sudah viral. Okey, so saya nak pastikan tentang komen itulah. Adakah itu komen ditulis oleh Ustaz sendiri? Tak ada, itu kita address pada seorang yang bagi komen, bukan saya punya analogi. Itu analogi ada seorang kita baca dalam FB juga. Aha. Sebab everyone want to make analogy. Yang mesti ambil analogi cawan, arak, ada yang ambil analogi judi, ada yang ambil judi. So somebody ambil analogi analogi brothel lah, brothel sebab tempat. Kalau discuss tentang cawan, kita basuh cawan untuk minum arak, kita tak boleh kita membantu orang nak minum arak. Kalau dalam Islam kan tak boleh. Aha. So orang yang minum arak pun dapat dosa, orang yang tolong cuci cawan pun dapat dosa. Tapi analogi itu tak tepat kan, ataupun tak sampai kepada basuh lumpur. Jadi ada somebody pula bagi analogi yang brothel. So we are discussing about someone pen analogy. That's not my analogy. Tapi saya baca when I read the comment from Abdul Halim Abdullah. So you are the person, right? So there's kuil lebih dahsyat dari sarang pelacur. Okay. So itu yang sekarang buat semua orang macam tak puas hati lah kan. So macam tu komen tu memang kalau ikut bila baca memang tak boleh terima kan. Kuil itu lebih dahsyat dari sarang pelacur. So itu yang saya nak tanya, kenapa Ustaz nak komen macam tu? Sebab nak explain orang yang cuba analogi kuil dengan sarang pelacur, dia yang buat analogi. Jadi we were discussing about analogi yang dia buat. Tapi ini komen dari Ustaz kan? Komen ini dari Ustaz kan? Kuil lebih dahsyat dari sarang pelacur tu Ustaz punya komen kan? Tapi saya dah hantar satu chatting tadi pada siapa nama tadi? Mariam. Nama saya Manimaran Manikam. Maniam Manikal. Ya. Jadi kita hantar tu analogi seorang. Ada seorang tu bagi analogi. So we are focusing about analogi dia, kemudian analogi orang ni macam itulah. Tapi ini yang analogi Ustaz lah, yang kuil lebih dahsyat dari sarang pelacur ini analogi Ustaz lah. Hello? Kuil dengan sarang pelacur tu stop my analogy. Stop my analogy. Somebody else dalam Facebook ada saya hantar dalam chatting tu. Ada seorang itu saya tulis. Ada seorang itu yang saya hantar tadi. Okey, tadi Ustaz hantar ada seorang lagi nampak iaitu pergi tolong cuci lumpur di pusat pelacuran, tapi syirik lebih besar dari dosanya dari melacur, betul kan? Tapi yang komen ini pun Ustaz yang tulis kan, kuil lebih dahsyat dari sarang pelacur. Ini pun keluar dari komen Ustaz juga kan? Sebab saya bukan nak gaduh. Saya nak tanya kalau betul. So kita akan cari penyelesaian macam mana nak selesaikan masalah inilah supaya dia tak timbul jadi besar. Saya bukan kaki gaduh bising. So saya just want to clear. Okay, kalau betul Ustaz yang tulis, then kita tengok cara macam mana kita nak settlekan, kasih tutup, macam selesaikan dengan cara baik lah. Bukan nak gaduh kan. Sebab itu saya tanya. So kalau betul Ustaz yang tulis ni, nanti saya boleh bagi cara macam mana nak selesaikan ini sajalah. Sebab saya ni biasa buat banyak perkara perpaduan. Okay. So saya tak suka pasal ini, isu-isu perkauman semua saya pun tak suka. Sebab tu saya pun ada kawan Melayu, Haji Ustaz pun ada banyak. Okay. So saya tanya, saya nak clear. Okay, ini sebab kita sudah check dia punya profile dan link semua. Memang ini ID kepunyaan Ustaz. Lagipun komen ini pun memang keluar dari Ustaz sendiri. Sebab tu saya pun tanyalah. Dari semalam saya ada message kan. Sebab sekarang ini isu dia makin lama makin dia jadi besar, serius tau.
Okey, sebab tu kalau betul, okey, saya akan cari satu penyelesaian macam mana selesaikan hal ini. Sebab tu saya tanya. Okey, komen ini bila Ustaz bagi komen ini? Tak ingat lah. Mungkin siapa tengok, tapi ada tarikh situ tak? Tak, dia screenshot dengan link saya pun tengok. Tapi saya nak tanya dekat Ustaz, macam mana boleh pendapat Ustaz boleh katakan koil ini lagi dahsyat daripada sarang pelacur. Macam mana Ustaz boleh cakap macam tu? Tak ada, itu kita nak address orang yang bagi analogi tu. Ya, tapi address saya tahu. Okay, you address someone else. Okay, I know that. Tapi saya tanya, kenapa Ustaz nak address macam ni? Kaitkan kuil dengan sarang pelacur. Itu yang saya nak tahu. Kenapa Ustaz kaitkan? Sebab both sin. Both adalah ada dosa. So both kuil ataupun macam mana? Sorry, saya tak apa sihat ni. Tapi saya nak terangkan dekat Ustaz satu masa banjir kan, baru-baru ini banjir kan. Tahu tak Ustaz, berapa orang Indians yang Hindu lah yang pergi ke kuil bermakna agama Hindu berapa orang yang turun untuk membantu tanpa kira agama dan kaum. Most of the Indians yang turun pergi memberi, saya sendiri pun pergi Karak, Klang Utama, saya pergi cuci satu rumah seorang kakak Melayu. Dalam agama Hindu tak pernah ajar macam tu. Okay, so masa bencana macam ni, kita haiwan pun kita sanggup tolong. Bagaimana dengan manusia? Masa tu kami tak kira dia agama dari apa, kaum apa. Okay, sebab sebagai anak Tuhan kan. Okay, so bila komen macam ni, komen Ustaz macam ni, you tahu sudah menyakitkan berapa orang yang hati tau. Ada juga kawan Melayu sendiri pun tak boleh terima komen Ustaz ini. Macam mana? Okay, katakan saya komen tentang surau atau masjid macam ini, bolehkah Ustaz terima? Tak boleh kan? Tak boleh kan? Bila tapi Ustaz komen macam ni, Ustaz harap kami boleh terima ke? Tak. So, macam mana sekarang Ustaz nak selesaikan masalah ini? Satu ya explain lah, because saya address pada pandangan seorang Facebook. Dia yang bagi analogi. Analogi itu analogi orang lain, bukan analogi saya. Tapi bila baca ini Ustaz sendiri katalah, kalau baca macam ni, saya sebagai seorang Hindu, okey, yang seorang anak Malaysia jugalah. Kalau bila baca sakit ke tak sakit sampai hati? Sakit lah. Itulah kalau saya lah, katakan saya komen pasal, tapi saya tak akan komen pasal surau ke atau kepercayaan orang agama orang lain. Memang dalam Hindu tak pernah ajar macam tu. Okey. Tapi macam mana kalau saya komen bila Ustaz baca ni? Ustaz marah ke tak marah? Bolehkah Ustaz terima kalau saya komen macam ni? Tak boleh terima lah kan. So kalau Ustaz tak boleh terima, sekarang saya tanya, bolehkah saya terima ini? Bolehkah penganut Hindu boleh terima komen ini? Tak boleh. So sekarang apa Ustaz nak buat? Sebab saya ini seorang yang ingin perpaduan antara kaum di Malaysia ni. Sebab tu tengok bila saya cakap saya tak bising, saya tak gaduh apa. Saya nak jelaskan. Okay, bila Ustaz ada 2-3 orang serupa itu Zamri Yunus juga selalu bangkitkan isu perkauman, selalu macam suka kutuk agama lain, kepercayaan orang lain. So sampai bila kita nak cari perpaduan itu? Sekarang Ustaz, macam mana Ustaz, saya tanya sama Ustaz lah, macam mana Ustaz nak selesaikan hal ini? Tapi sebab apa? Kalau pergi report, memang untuk komen ini, sorry lah, mesti ada tindakan. Okay, tahu kan, kita pasal agama, siapa pun tak boleh ukit, tak kisah agama Islam ke, Hindu ke, Buddhis ke, Kristian ke, kan? Kalau pergi report, sebab banyak sudah hantar saya, suruh saya pergi report. Sebab saya pernah pergi report. Isu perkauman, agama, saya pergi report. Saya NGO memang very fast. Tapi saya akan clear. Okay,
clarify dulu. Kenapa ustaz komen macam ni? Kenapa nak buat ini? Itu. So sekarang saya pun sudah leceh dah pergi report. Sebab tu saya call, saya nak clear. Okey, sekarang ustaz macam mana ustaz nak selesaikan hal komen yang ustaz buat untuk hentikan macam dia jadi makin lama makin hari-hari dia macam panas tau. So saya pun tak sukalah sekarang ustaz macam ni, nanti dari agama Hindu pula kutuk agama Islam, kan? Dia akan berterusan. Sampai bila nak berterusan? Sampai bila dia ada satu full stop? Ustaz nak bagi apa-apa analogi, mungkin analogi lain lah. Jangan kaitkan koil, kepercayaan orang lain. Memang tak bagus kan? Sebab dalam agama Hindu memang tak pernah ajar untuk menghina atau mengutuk kepercayaan atau kaum atau agama lain. Sekarang bila ustaz macam ini komen, ada juga sekarang orang sudah start kutuk agama Islam pula. So tengok, there's no stop at all. So saya bagi kepada ustaz. Sekarang ustaz macam mana nak selesaikan? Maybe you should ask some open apology. Okay? So tapi untuk saya lah, kalau pergi report, memang ustaz akan jadi masalah besar tau. Sebab sebelum ini pun ada orang kena penjara, ada orang kena denda sampai berapa ribu. Nanti as a ustaz, nanti bila kena macam ni report, ustaz pun mesti akan jatuh image, betul? Kena. So macam mana ustaz nak sekarang selesaikan ini? Satu you terang pada orang, itu bukan my analogy. I'm just explaining other people analogy. Ya, tapi macam mana pun ustaz, ini adalah daripada komen ustaz sendiri, okey, Abdul Alim Abdullah. Okey, dari Facebook saya cek, komen pun dari ustaz sendiri. So analogi orang lain, ustaz kata analogi orang lain, ustaz sampaikan saja. Tapi macam mana pun ini daripada ustaz. So maknanya ustaz yang sudah buat salah. Lagi tengok dalil dari ayat Quran itu jelas. Jangan tolong menolong dalam dosa dan permusuhan. Kuil itu tempat buat syirik dan dosa. Tengok. Maka jangan bantu membersihkan kuil tersebut untuk orang-orang Hindu buat syirik dan dosa. Tapi budak-budak agama Hindu dia orang sanggup pergi bersihkan surau dan masjid lepas air surut. Kami tak kira macam tu ustaz. Macam tadi saya cakap, dalam agama Hindu memang tak ada benda-benda macam ni. Kami semua tengok semua sebagai manusia daripada Tuhan. Tuhan itu untuk kami Shivan, untuk orang Islam Nabi. Okey, kita panggil Allah kan. Okey. Saya pun fasih lafaz kalimah Allah. Saya pun pernah kawan dengan kawan Melayu. Okey. Tengok, sebab saya respect. Tapi kenapa ustaz sekarang tak apalah. Sekarang ustaz macam mana nak selesaikan ini supaya dia jadi, hari-hari orang hantar, hari-hari orang tanya kenapa saya tak pergi report lagi. Nanti saya report, dia akan jadi masalah besar untuk ustaz, bukan saya. Ada apa-apa suggestion? Okay, Aiman, sekarang ustaz, you just buat satu video open apology. Okay, macam mana you nak open apology lah, maybe you sudah silap ke apa kan. So just apology from the Hindu, penganut agama Hindu, and send the video to me. Then saya akan explain dengan orang agama Hindu lah. Then saya akan share ini video. At least kita boleh, orang boleh maafkan dan kita boleh tutup hal ini. Selagi ustaz tak minta apology, so bila saya pergi report macam dulu Zamri Winod, so saya pergi report, first saya yang pergi report. Then satu Malaysia overall more than 1,000 report. Dan dia pun kena tahan 4 hari masuk lock-up. So untuk ustaz nanti ini akan mencembarkan image ustaz, kan? So I give you the choice whether it's up to you lah. Okay, you buat satu video, okay, memang buat silap apa-apa, minta maaf, dan just send the video to me. Then I will saya akan continue dengan ucapan sedikit. So saya akan edit dan saya akan share untuk orang-orang yang hantar saya. So at least mereka akan diam lah. At least mereka tahu saya sudah ambil satu step. Sekarang mereka push, everyday push saya mau pergi report. Sebab saya ni ada satu grup pasal penghinaan agama. Tak kisah, sesiapa pun tak boleh hina mana-mana agama.
once saya pergi report, memang dia akan jadi viral dan dia akan jadi satu isu besar. So saya tak mau lah sampai tu pergi buang masa report semua. So what do you think? Kalau saya buat statement saja boleh? Statement anybody can do, Ustaz. Sebab sekarang Ustaz buat statement, itu siapa pun boleh buat. Nanti orang ingat saya pula yang buat. Saya pula macam kawal Ustaz ke apa, tak syok kan. Tak, itu nothing to worry. Just simple. Okay, memang tu komen itu hari sudah silap. Saya hanya buat analogi. Dan itu kalau macam sakitkan hati apa kan. Okay, just minta maaf lah. Okay, so as a Malaysian, we all living unity. That's all. Very simple. Just send the video to me. Then, saya akan buat satu video juga. Yang saya sudah bersembang, discuss dengan Ustaz dan sudah selesai secara baik. Saya akan juga edit ucapan saya juga. At least kita stop ini. Saya pun tak mau pergi sampai pergi report-report. Kan? So what do you say? Okay. Nanti saya give me a few days. I think about the matter. Okay. Okay. I hope you understand the situation. Okay. I hope you will do the best. Okay. I appreciate lah your effort. I appreciate. You want to solve the matters. Very good. Yes. Okay. So saya tunggulah. Ustaz bagi saya feedback. Yeah. Okay. Thank you. Bye.